Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 9 tarík, 8 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA r top commander Abu Ammar Jununiré Bangladecór hókumotor torfóttu bair gorí nodedde yíanor hóbor. Bormár bútore asé dé Cópru, Cóuto, Ponajong e tiní zagat mazé military councilor torfóttu Mog bagi e terrorist ókkol loi becá-becí hámela gorédde yíanor hóbor. Pakistánor furan Prime Minister Imran Khánoré pablik ókkolor torfóttu hórtal gorí ziyólottú neelaibólla kucíc gorédde yíanot mazé decóitta pablik ókkol noiya hókumote dóri féladde yíanor hóbor. Falastínor Gázar manúic ókkolor uore din bodin zulúm ottasar ókkol gorónor zoriya Iranor torfóttu ekcon loi zaibou buli hoiyé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormár Arkan State or bútore Rohingya ókkolor torfóttu hátiyar dóijje dé dhái, zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r leader janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiré Bangladecór hókumotor torfóttu bair gorí nodedde yíanor zoriya Bangladecót mazé toitta hísafe asé dé mozlum Rohingya ókkolor torfóttun becá-becí ferecanir hálot ókkol loiyóre endilla dhoilla bodhoilla mockil ókkol zahér gorí aiyér dé yíanot mazé Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttu Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiré eri dibolla buli honó ekkán statement bair gorí nodedde yíanot mazé fura Rohingya ókkolor torfóttu eri dibolla buli Bangladecór hókumotor hañsé endilla mastor, moloi, endilla aró dhoilla bodhoilla Rohingyar murubbi ókkolor torfóttu zeddúr fare eddúr hefazotor sáñte fáisala gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotoré becá-becí riport ókkol gorí aiyér dé yíano zana giyé. Aró endilla zibá janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáforé eri dibolla buli edde endilla íbar biyaramoré hefazotor sáñte dabai ocút gorí zaibolla buli ART, Arkan Rohingya Television News Channel or torfóttu aros gorá zar. Yían óiye dé Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir riport. Bormár bútore asé dé Cópru, Cóuto, Ponajong e tiní zagat mazé military councilor torfóttu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre gór-duar ókkol borbad gorónor baade Mog bagir asong ókkol edde endilla aró dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol bañdé dé íinoré aró endilla gañt gorí gañtor bútore góliyóre Mog bagi e terrorist ókkole endilla kaloiyóre military ókkol loi hámela gorédde íinoré militaryr torfóttu maribár age drone ókkol loi cek gorí gorí endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorónor zoriya Mog bagi e terrorist ókkole endilla kaloiyé dé endilla zaga ókkol borbad zargói dé yíanolla buli Mog bagi e terrorist ókkol cót cót dhañi dhañi ekkánti dola óile military ókkole drone ókkol loi sai sai endilla bagi zeikká za íkka zobordos tinnán cóoror bútore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de endilla drone ókkol loiyóre becá becí hámela ókkol gorádde yíanor fúañtiyóne aró endilla ehónor thaimot mazé Endilla 1 taríkottún lóti cúru gorí aziya 9 taríkor bútore cót cót Mog bagi e terrorist ókkol militarir torfóttu mari félaiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla military kaunsilor torfóttu drone ziín maredde asé íinoré Cainar hókumotor torfóttu modot goijjé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Myanmar report. Pakistánor furan Prime Minister Imran Khánoré ziyólottú neelaibólla bóli 5 tarík Augustottu lóti cúru gorí 15 tarík foijjonto Pakistánor pablik ókkolor torfóttu dhoóñr uggúa hórtal gorí aiyé dé íbat mazé ehónor thaimot asé dé Pakistánor Prime Minister Muhammad Corifor hókumotor torfóttu 200 zonor uore foijjonto dóri félaiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla 200or uore dóijje dé pablik úunoré 2 bosór foijjonto ziyólot bonti gorí rakíyoré ekcen loi zaibou bóli hoiyé dé yíano ehónor thaimot mazé asé dé Prime Minister Muhammad Corifor hókumotor torfóttu elan goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla dhoóñr dhoóñr síyasi dhaái ókkole báfiyoré lot faiyé dé mozin Bormar militarir hálot loi Pakistánor militarir hálot loi honó forók nái hoiyé dé yíanor fúañtiyóne zendilla néki Pakistánor militarir torfóttu decóitta ókkoloré cántir torof lorasóra goittó nodede edde endilla aró decóre torki óito nodede yían loi sem endilla ekí torika Bormar militarir torfóttun decóitta ókkoloré cántir torof lorasóra goittó nodede edde endilla decóre torki óito nodede endilla aró pablik ókkoloré cupcap raikké dé yíano síyasi dhaái ókkolor torfóttu báfan sinta goríyoré lot faiyé dé mozin zana giyé. Aró endilla Pakistánor decóitta ókkole Kuran dóri yíanoré biccác dedde zendilla néki Pakistánor militari úunoré hótom gorí nofaré dé óito gilé añára decóitta ókkol honó hálotot mazé azadir sáte decór bútore tákonot mazé becá bicí mockil ói zaiboi hoiyóre endilla Pakistánor militariré hótom gorí zaibolla bóli Pakistánor decóitta ókkolor torfóttu becá bicí abas tulédde yíano zana giyé. Aró endilla Pakistánor furan Prime Minister Imran Khánoré endilla saport goré dé manúic ókkoloré dé íballa bóli abas tulé dé endilla manúic ókkoloré Pakistánor militarir torfóttu dóriyoré 2 bosór, 5 bosór, endilla 10 bosóror uore foijjonto ziyólot bonti gorí rakédde yíanolla bóli Imran Khánoré ziyólottú neelaibólla kucíc gorédde endilla manúic zeto oto homi zargói dé yíanolla bóli Pakistánor síyasi dhaái ókkole becá bicí ferecanir hálotot mazé asé hoódde yíano zana giyé. Yían óiye dé Pakistánor riport. Zalem Israilor hókumotor torfóttu din bodin Folostinor Gazat mazé hámela gorónor zoriya becá bicí Folostini ókkol cóhid ói zargói dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Folostinor pablik ókkolor torfóttu dhoilla bodhoilla midiya ókkolot mazé ferecani ar bisaroré fai zaibolla bóli endilla aros goijjé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Iranor hókumotor torfóttu Israilor uore arekbar hámela gorí zaibolla bóli toiyari lor én hoiyóre Al Jazeera midiyat mazé leikké dé mutabek zana giyé. Aró endilla Amerikar President Donald Trumpor hókumotor torfóttu Iranoré endilla hámica domki ókkol dileyó Iranor hókumotor torfóttu ekcen loi zaibou hoiyé dé yíanor fúañtiyóne aró endilla Israelor president Benjamin Netanyahur torfóttu Gazat mazé arekbar zobordos larái ókkol cúru gorí zaibou buli hoi Iranor torfót, Israelor torfóttu elan goijjé dé yíano Al Jazeerar riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé Gazar riport. Bormar zalem military chief Min Aung Hlaing or hókumotor U Min Chue hoóde íbattú kensar biyaram ónor zoriya mora giyé dé yíanot mazé Bormar military ókkolla buli dhoóñr ekkán luksan óiye hoóde yíano ferecanir sáñte military chief Min Aung Hlaing or torfóttu official babe elan goijjé dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla U Min Chue hoóde íbaye goto 2021 salot mazé NLD r power ore edde endilla Daw Aung San Suu Kyi r power ore proof gorí bolla buli modot goijjíl dé endilla manúic íba aziya duniyaittú fúrai giyói dé yíanolla buli ehónor thaimot mazé military ókkol luksani hálotot mazé fori giyói hoiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bormar military re hótom gorí zaibolla buli PDF, NUG, CRPH edde aró endilla oinno oinno dhaái ókkolor torfóttu toiyari loibou buli hoiyé dé yíanor fúañtiyane. Aró endilla military chief or toitta president endilla Min Chue mora giyé dé yíanolla buli Min Aung Hlaing or torfóttu becá beci luksan ói giyói hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Bormar military r ferecanir riport. Hóbor sóiya fúnoya like, comment, share ar subscribe goróya onorá beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.